An tSeanbhean Siúil, the old woman of the roads, Aistriúchán, le Maighréad Bn Lionáird. O, dá mbeadh a gom tigín dom féin, an stóil an iarrta is a bhfuil ann, na fódracha leasa sa tíntáin, agus carn móna ag an bhalla hawl. Clog bra mór le meachintí is slabhraí a lúsca a nún san hawl. Drasúr lán de áiristí, brac is bán, gorum is down. Déan bheith ciúnán is dhíthe, cos na tine is mélam féin. Cinnte den labba, ach maul chun lí. Faoi riocht ag an glog is ma hóv láistí. Déan bheith bradúil an lá go léir, is scúba is a glanna tíntáin is lár. Is socrú an shelp a ríis, mo grétharab gorum is brac is bán. Ach, táimtar seach den cio is de bhréig, agus bóthar a fada gan tig ná crown, agus corra atáim de fort agus ród, de chíine na glíthe agus an uig na strán. Ach táim a glí, chundé ósáard, is táim a glí, d'íthe is de ló, go bhain tig, tigín dom féin, mar scá ón stoirm is ón an ró.